Kuyambira 1992 ku Yugoslavia kunali nkhondo yopsa kwambiri. Anthu anaphedwa, azimayi kugwiriridwa ngakhalenso ana. 1994 ku Rwanda kunachitika genocide imene inaphetsa anthu oposa 800,000. Anthu ambiri amene ankatsogolera za chiwembu zimene zinkachitika ku Rwanda ngakhalenso ku Yugoslavia anagwidwa. Ndi America ndi anzawo anakhazikitsa makhoti apadera amatchedwa kuti ma tribunal. Makhoti amenewa anazenga milandu zigawenga za ku Rwanda ngakhalenso ku Yugoslavia, ndipo ambiri mwa iwo anagamulidwa kukhala ku ndende. Ndiye kuyambira 1996 ku New York mdziko la America kunkachitika ma meeting osiyanasiyana ofuna kukhazikitsa International Criminal Court. Pa Chingerezi timanena kuti history is the best teacher. Mutha kuona kuti zonse zimene zimachitika m'mbuyomu panafunika kuti pakhale court loti zizenga milandu anthu amenewo, court losakondera. Ndiye mu 1919 anafuna kulikhazikitsa koma linakondera chifukwa linapereka chigamulo ku Germany pamene nkhondo yamamenya onse. Zinavuta 1939 inayambikanso nkhondo. 1945 anagamulanso Germany. 1950 anafuna kukhazikitsa International Law Commission koma zimakanika. Ndiye nkhondo imeneyi ya Rwanda komanso Yugoslavia inachititsa kuti kuchitike makhoti tapadera timene timazenga milandu anthu amene amasogolera kumagula zikwanje ndi zina zotero kumakhapa anthu osalakwa ku Rwanda kuja, ngakhalenso kumagula mabomba kumatsogolera nkhondo ku Yugoslavia, anthu amene anagamulidwa. Ndiye itatha milandu imeneyi maiko anaona kuti ndi chabwino kuti akhazikitse International Criminal Court. Meeting yoyamba inachitikira ku New York mdziko la America kuyambira 1996 mpaka chamma 1998. 1998 kunachitika meeting awiri. Meeting yoyamba inachitika ku Netherlands mwezi wa January. Meeting yachiwiri inachitika ku Italy ku Rome mwezi wa July 98 omweyo. Ndiye meeting imene ya ku Rome ndi imene inapereka chithunzithunzi chona kuti kukhazikitsidwe International Criminal Court. Nkhani imene inalowa ku United Nations, ndipo United Nations maiko ambiri anavomereza kuphatikizanso Malawi kuna kuti court imeneyi likhazikitsidwe. Maiko ena amene anakana nkhani imeneyi panali Iraq, Libya, Israel, China ndiye notero. Anakana ndithu kuna kuti ifeyo sitikufuna kuti kukhale court imeneyi. Kwa maiko onse kuphatikiza Malawi, Zambia, Zimbabwe ndiye notero anavomereza. Patatha zaka zokwana 4 atavomereza, court imeneyi la International Criminal Court linakhazikitsidwa mchaka cha 2002, ndipo majaji oposa 18 ndi amene anasankhidwa kuti azikazenga milandu kumeneko. Likulu kapena kuti headquarters ya International Criminal Court limapezeka ku Hague mdziko la Netherlands. Koma nzomvetsa chisoni kwambiri kuti chiyambire bungwe limene court imeneyi mu 2002 anthu ambiri amene amazengedwa milandu kumeneko ndi anthu akuda. Tinaona zigawenga za ku Uganda zikuzengedwa mlandu, komanso Joseph Kony ali ndi warrant of arrest kumeneko, koma iye amathawathawa paja masanduka ng'ona, masanduka abulu ndi zina zotero pepo, ndiye isanampeze. Koma anzake ena anagwidwa anatumizidwa kumeneko ku Uganda kukazengedwa milandu yolemba ntchito anang'onoang'ono pa nkhondo. Tinaonanso chigawenga chopsa cha ku DRC, Thomas Lubanga akuchizenga milandu kumeneko. Zigawenga zina za ku Rwanda, Uhuru Kenyatta anapitanso kumeneko. William Ruto anazengedwapo mlandu kumeneko. Laurent Gbagbo, president uja ku Ivory Coast. Omar al-Bashir nayenso ali ndi warrant of arrest, amamusakasaka pakatipa kumasana mpeze, ndiye panopa tinamva zoti anammanga afuna ntumize kumeneko. Tilinso ndi Charles Taylor, president wa ku Liberia amene akumuzenga milandu yokolezera nkhondo kuja ku Sierra Leone, amene inso anamuzenga mlandu ndipo anamugamula kukhala zaka zoposa 50 ku ndende. Court lake limeneli la ICC. Koma chodabwitsa kwambiri nchona kuti court imeneyi limangozenga milandu anthu okuda chifukwa chani. Taonapo azungu ambirimbiri amene akupha miyanda ya anthu koma sanamangidwe. Ndikupasa chitsanzo cha George Bush Jr., president wa ku United States, amene anayambitsa nkhondo ku Afghanistan mchaka cha 2001, kumeneko kunaphedwa ana komanso anthu oposa mamiliyoni. George Bush yemweyu
anapha mamiliyoni ana ngakhalenso anthu osalakwa ku Iraq, kuphatikizanso banja lonse la Saddam Hussein. Tinaona Saddam Hussein akuphedwa, azing'ono ake, azikulu ake, ngakhalenso ana ake anaphedwa ndi America. Koma amamuzenga mlandu nakuti amapanga zida zoopsa. Kwa ataphedwa choncho kunapezeka kuti zinali zabodza. Koma George Bush sanamangidwe, sanazengedwe mlandu ku ICC. Tikunena pano ndi mfulu. Tony Blair wa ku Britain nayenso anakolezera nkhondo ku Afghanistan kutumiza asilikali kumwe akapha anthu osalakwa ngakhalenso ku Iraq. Koma tikunena pano ndi mfulu. Obama anayambisa nkhondo ku Syria, kupesa anthu osalakwa, ngakhale ku Libya, kupesa anthu ambirimbiri ma Southern, kuphatikizanso Muammar Gaddafi ndi banja lake lonse. Tinaona Gaddafi akuphedwa ngati galu wachiwewe, azibale ake, azikulu ake, ngakhalenso ana ake oposa 4 onsewo anaphedwa ndi Barack Obama. Koma tikunena pano ndi mfulu. Obama, David Cameron wa ku Britain, ngakhalenso Nicolas Sarkozy, onsewo ndi afulu. Pali mamiliyoni anthu amene anaphedwa ku Vietnam ndi America, ngakhalenso ku Cambodia, North Korea ndi Norway. Anthu onsewa atsogoleri onse amene akulizira zimenezi. Tikunena pano ndi afulu akuti chifukwa chona kuti amachokera ku America, France, ngakhalenso ku Britain. Ichitu ndi chifukwa chake anthu ambiri amene kuti bungwe limene lili la tsankho, bungwe lokondera, bungwe limene limafuna kukhaulitsa anthu okuda okhaokha, koma azungu ayi akakhala olakwa akayapha anthu angati samakhalawo ntchito. Kwa amakhala ntchito munthu lero kungochitika zionetsero kumalawi kuno, anthu 20 kapena 10 kuphedwa, basi ICC imakutsegulira mlandu kuna kuti iwe upite kuti ku ICC kuyankhe mlandu. Tinaona zimene zinachitika kumene kuja ku Kenya 2007 pamene anthu oposa 7,000 anaphedwa. Uhuru Kenyatta ndi William Ruto anapita ku ICC kuyankha milandu. Koma Bush amene anapha anthu oposa 3 million sanapite kumeneko. Ndipo tikunena pano ndi mfulu. Ndi manena da nkhani imene ya ICC chifukwa panopa ndi nkhani imene ili mkamwa. Dzana lomweli bungwe limene latulutsa arrest warrant imene akuti akufuna kumanga Vladimir Putin, president wa Russia. Iye pamodzi sekretari wake akuwazenga milandu akuti anatengana kuwapanga dipoti kuwachosa ku Ukraine ndi kuwapititsa ku Russia. Nkhani imeneyi yotengana kuchoka ku Ukraine kupita ku Russia inachitika chaka chatha 2022 pamene ku Mariupol kunali nkhondo yopsa. Ndi ameneyi asilikali a Russia ankatengana aja ngati kuwapulumutsa kuna kuti nkhondo imene kuchitikira ndi kuti anawa akhoza kuphedwa. Ndi anawatenga pa mabasi ndi kuwapititsa ku Russia kwa asunga. Ndi ICC kunena kuti ndizosaloledwa kutenga ana dziko lina kuwapititsa dziko lina kumene kumakhala ngati mwachita smago. Ndi akumuzenga mlandu wopanga dipoti ana mu dziko lawo. Ndi atulutsa warrant of arrest kuti wina aliyense akampeza Vladimir Putin akuyenera kumanga ndi kumutumiza ku International Criminal Court. Koma nkhani imene anthu ambiri akumafunsana ndiona kuti kodi International Criminal Court ingammange bwanji Vladimir Putin? Mbuyo mutinaona Omar al-Bashir amene ali president wa Sudan anamutulutsira warrant of arrest ngati imene achitira ndi Putin. Koma anakanika kummanga mpaka anabwera kuno al-Bashir nthawi ya bingu kupasana mangidwe wayenda mayiko osiyanasiyana osamanga. Kodi angakwanise kumanga president wa dziko la mphamvu ngati Russia? Zitheka bwanji kuti ICC immange Putin? Kalata imene itangotuluka akuluakulu a Russia yankhula mwano wambiri kunena kuti imene isi arrest warrant koma ndi chipepala cha ku toilet, ana kuti toilet paper pa Chingerezi, akuti chosetera chimenechi. Ndipo iwo sakutekeseka china chiliyonse komanso samalemekeza ICC. Patangotha masiku awiri atatulutsa arrest warrant imeneyi, Vladimir Putin anakwera helicopter ndi kutuluka ku Russia kupita ku Ukraine. Inu mukudziwa kuti ku Ukraine kuja kuli ma region okwana 5 amene Russia ikulamulira. Ndiye anakwera helicopter ndi kupita ku Mariupol kumene kwayendera ndi dzulo limene zimachitika zimenezi. Wayendera wachoka kumeneko wakweranso helicopter kupita ku Crimea kumenekonso wayendera ndi kunyamuka mabwerera ku Russia. Zonse zitu Putin amachita ngati kuderera NATO komanso America kunena kuti inu tungakhale mwatulutsa arrest warrant ine simungandimange. Ndi chifukwa chake ndikutuluka ndikupita ku Ukraine. Watuluka wayendera kumene kuja mpaka wabwerera kwawo.
nkhani naso imene kuvuta kwambiri ndi bungwe limene la ICC ndichoona kuti ndi bungwe lokondera. Ndakuwuzani kale kuti nkhondo ya World War I amamenyana maiko onse, koma atagonja Germany anapasa zilango zambiri zimene anthu aku Germany anakwiya nazo. Chilungamo panalibe. Kunapezeka kuti 1939 Hitler anayambisanso nkhondo ina yopsa ufuna kutenga materitory amene analandidwa 1919. World War II inali nkhondo yopsa kwambiri imene apesa anthu oposa 60 million. 1945 kunapezeka kuti zimene zinatha, koma leronso tikuona kuti ICC yapereka chigamulo kuna kuti Vladimir Putin akuyenera kuti amangidwe. Chigamulo chimene chitu chabwera munthawi yakuya kwambiri. Mutakuona kuti pamene anthu akufuna kukambirana za mtendere akumpasa arrest warrant Putin. Zimene zipangise Putin kukwiya palibe amene angakumane ndi Putin, ngakhale mkulu wa United Nations Guterres amafuna kupita ku Russia kuti akakambirane ndi Putin za mtendere. Koma kuti angapite bwanji kukakumana ndi munthu amene akufuna kumangidwa? Pamene pazungu onesera kuna kuti nkhondo imene ya ku Ukraine ivuta kuti ithe, chifukwa Putin azipanga zoona kuti ineyo ndagonjetsa anthu amenewa, komanso awo azipanga zoona kuti tifokese Putin ndichonga choti achoke pa mpando kenaka timmange. Komabe kuchoka pa mpando kwa Putin kukhoza kukhala kuvuta, chifukwa chona kuti Putin always ali ndi anthu omuzungulira amene ali very trusted. Ndipo vuta kuti ukamala ndi mpando, chifukwa iye ujanso anali mkulu wa asilikali intelligence amene amachita kuti KGB, ndi amadziwa zinthu zambiri. Ndipo vuta kuti iye uja akachoke pa mpando, komanso ndipo vuta kuti amenewa a International Criminal Court akamange. Tinene zoona pano, chifukwa ICC ngati inalephera kumanga Omar al-Bashir, president wa ku Sudan, mugaza kuti angamange Putin, president wa dziko la mphamvu kwambiri ngati Russia, amene akutsogolera court imene la ICC ndi judge ochokera ku Poland. Poland ndi dziko limene limadana kwambiri ndi Russia, limasapota Ukraine. Ndezi kupezeka kuti amene akutsogolera president wa International Criminal Court ndi ku Poland, ndi iye ndi amene watulutsa arrest warrant kunena kuti Putin amangidwe. Mukayang'ana bwinobwino muona kuti ICC sikusiyana kwambiri ndi NATO, imalemekeza zimene zikuchokera ku NATO. Ndiye mutakuona kuti president wa ku Poland ndi member wa NATO. Komanso kuyambira kalekale tinali ndi mkulu wa ICC amene anali wa ku Canada, Germany, South Korea, Chile, Argentina, Italy, Czech Republic ngakhalenso Poland. Maiko onsewa ambiri amene ndatchula apa almost 90% ndabungwe la NATO. Zimene zikuonesa kuti chigamulo chimene chichi arrest warrant imene yachokera ku bungwe la NATO osati ku bungwe la ICC. Ndiye mukamaona criticism yochuluka kwambiri kuchokera ku ICC, anthu amadandaula kuti ndi bungwe lokondera, bungwe limene limakondera anthu oyera khungu ndi kumalimbana ndi anthu okuda khungu. Chifukwa pali anthu ambiri oyera khungu amene anapha anzawo. Israeli tikunena pano ili busy kupha Mapalestina kuja ku Gaza, koma simuzaona president wa ku Israeli kapena prime minister akupita kukazengedwa milandu ku ICC. America tikudziwa kale zimene achita, koma president palibe ndi mmodzi yemwe ku America amene ngakhale tu ndikupasa chisanzo kunena kuti tinali ndi president wa ku America amene timati Harry Truman, amene anaponya mabomba a nuclear kuja ku Japan ndikupha anthu ochuluka kwambiri. Kumalo kumene anaponya bomba kumene tikunena pano kunavuta, chilengedwe chinavuta, koma iye yitu sanamangidwe. Bush zimene anapanga tikuziziwa ku Iraq, ngakhalenso ku Afghanistan, ngakhale Obama zimene anachita ku Libya ndi madera ena ku Syria, anachita zinthu zopsa kwambiri. Koma tikunena pano ndi afulu ndero akuti akufuna kumanga Vladimir Putin. Kuti zimenezi zitheka?